Kamau ada ko. Telefon lah cewek ko lah gambui lah bersih lah. Ko gang kadai lah muah lah mutan te talu yang tuang muah paja ko jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Telefon ni. Halo, Assalamualaikum dek. Jadi jalan sore dek. Ko jo lah poding lah poding. Agam buik jo lah pakai mek tanco. Lah barasia sador lah, lah bakuas. Yo dek. Di mana awak janjian? Apa? Tu janji dia malam ba Pika pai jo jo. Tu kini dia pai lo juga orang lain ni. Akan yuban namin kaguang mana dianya dia. Bajanji jo jo pai jo orang. Basayang jo jo nikah jo orang. Wah yoi. Dia kau tambah tahu muak badan jo deh kamu dia. Kalau kako, yo lah katun dia. Biarlah, ajo wik je dah dogo. Tuntuang ado na nelo nepe. Lah, Assalamualaikum. Wayu ya. Nak doce Allah cewek gini empat ada. Malam tadi tu, rancak tu janji wa ke. Akini pai juga. Kau parfum lah guna, ha? Rawa putingan kaya lah muah gua buat orang kadai. Ayo nak cak lah bro. Di lah.